Wah, teman-teman, lihat ini. Kita menemukan banyak sekali mobil-mobilan keren ya, teman-teman. Mantul-mantul dan kece-kece, teman-teman, tentunya. Oke, teman-teman, kita akan langsung mereview ya. Sebelum kita lanjut mereview, silahkan ditekan dulu, teman-teman, tombol subscribe-nya ya. Jika belum ditekan, kita tidak akan lanjut. Oke, saya beri waktu 5 detik ya, teman-teman, untuk menekan tombol subscribe. Oke, jika sudah ditekan, langsung teman-teman kita review mobil-mobilan ya. Pertama-tama kita akan memilih mobil-mobilan yang ini ya, teman-teman. Oke, teman-teman, lihat ini. Kita menemukan sebuah mobil bak ya, teman-teman. Mobil bak, mantul sekali, teman-teman. Keren ya mobil bak ini. Kita lihat dari belakang ya, teman-teman. Mantul mobil baknya. Keren. Ini bisa kita angkat ya bahkan, teman-teman. Mobil bak ini digunakan untuk mengangkut pasir ataupun bebatuan ya pun bisa, teman-teman. Mantap sekali ya. Oke, teman-teman, kita tarik terlebih dahulu ya, dan kita lanjut ke mobil yang kedua. Ini dia. Berapa ini, teman-teman? Kita ambil ya. Wow, teman-teman, lihat ini. Kita menemukan sebuah mobil molen ya. Mobil molen. Mantul sekali, teman-teman. Molennya bisa berputar ya, teman-teman. Keren. Mobil molen ini digunakan untuk menggiling pasir dan semen ya. Jadi kalian bisa memasukkan pasir dan semennya ke sini ya, ke dalam molen ini. Mantul. Keren ya, teman-teman. Oke, lanjut ke mobil yang ketiga, teman-teman. Ini dia, kita akan mengambil yang ini ya. Apa ini, teman-teman? Wow, teman-teman, lihat ini. Kita menemukan mobil derek ya. Mobil derek yang digunakan untuk menderek mobil yang sedang mogok ataupun rusak ya akibat kecelakaan. Ini dia bagian depannya, teman-teman. Keren ya. Dan ini bisa berputar ya, teman-teman. Bisa berputar. Mantul sekali, teman-teman. Ini bisa kita derek. Keren ya. Oke, teman-teman, kita akan lanjut ke mobil yang terakhir. Teman-teman, lihat ini. Kita menemukan sebuah mobil truk eskavator ya, yang digunakan untuk menggali ya. Ini truk eskavator ini. Keren sekali. Ini ada tandanya, teman-teman, bahwa ini digunakan untuk menggali. Ini pun bisa berputar ya, teman-teman. Mantul sekali. Oke, teman-teman, segitu saja review mobil-mobilan kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe.